Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you can get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my Empezamos a las 8, ¿vale? Al lado ponéis el peso de los más grandes que habéis cogido y luego apuntáis el peso total. Luego lo miraré a ver si está bien o está mal, ¿vale? Apuntaros en la plica, lagartija negra, la contraseña. ¿Lagartija negra? Los vídeos, por favor. Por favor, los vídeos, que se vea la báscula y el pez entero. Luego le cortéis la cola al pez, porque entonces os descontaré peso. A nadie le gusta que le corten, ¿vale?, la cola. Peso mínimo 500 gramos del pez. ¿Vale? Si tenéis alguna pregunta o algo que decir. Sí, ¿cómo vamos a hacer la salida? Del más mayor hasta 75 caballos. 75 incluidos. Sí. Luego ya el 75 hasta el más pequeño. Si alguno no lleva chaleco, que se espere al último. A la salida. ¿Y la orden de salida? ¿Vale? ¿Cómo es? La orden de la salida la haré yo delante de los caballos. ¿Cómo es? 300 caballos. 300 hasta 75 inclusive. ¿Vale? Oigan el barco al contrario. De 300 hasta 75. Afuera de la piedra. ¿Vale? ¿Lo tenéis claro todos? A las 8 le haremos la salida ahí delante de las piedras esas, ¿vale? Usted también lo tiene claro. De 200 a 75 inclusivo. Back in time, I tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time.
I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. ¿Sí, no? ¿No das la talla o qué? ¿Uno solo? La gente no va muy... Y esta mañana a primera hora, 12 nos han ido. Hostia. Aquí. No jodas. Pues nada, venga, a seguir. ¡Hasta luego! Muy bien, aún queda nada. Estamos dando con ellos. Tampoco llevan mucho, ¿eh? Por ahí llevan dos, tres peces solo. Están un poquete duretes, sí. Con cuatro, allá, muchos de tres, algunos de dos y dos bolos más. ¿Ah, sí? De momento, ¿bien? Tres, dos, uno. Pero pequeños, tío. Grandes de momento, la verdad. Vamos a seguir intentando a ver. Then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path. Not many can say that. I'd like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. ¿Cómo lo lleváis, chavales? Ah, eso está bien, hombre. Bien. Bien, hombre. La organización estuvo visitando a todos los participantes y salvo los primeros clasificados, todos coincidían en que los peces estaban dificilísimos. ¡Hola, señor! ¿Cómo va? Regular, dos pequeños. ¿Dos? Pequeños. Pero están jodidos. Otra, esa como de dos, tres. Ah, pues.
A las 4 en punto de la tarde se dio por finalizada la competición. Se recogieron las plicas de los diferentes participantes, se realizaron sorteos y se revisaron los vídeos para la entrega de premios. La más joven del Open, vamos a darle un diploma y un premio que se lo merezca. ¿Se la basta? Un aplauso, sí, hombre. Sí, sí. Venga, un diploma. Qué morro. Y te va a dar una camiseta también de pista, ¿vale? Con la tienda de Henry. Enseña el diploma, ¿vale? Para los pequeños, para la plebe. Perfecto. El regalo. ¡Que se vea el regalo! ¡Que se vea el regalo! Vale, ahora vamos a sortear entre todos un lote donado por la tienda de Henry. El 17. Daniel Huerta. Un lote de señuelo donado por la tienda de Henry. ¡Henry! Vale, grabar Henry el Bass y volverá. Vale, ahora sorteamos un cheque de 50 euros donado por la tienda de Limit Bass. El 18. David García. Un cheque valorado en 50 euros para gastar en la tienda de Limit Bass. Muchas gracias, macho. Venga. Venga, hay otro cheque igual como ese para la tienda de Limit Bass también, ¿vale? Venga. El 6. José Antonio Oviedo. El Oviedo. El 10. Hostia puta, el cielo. Mariano Vera. Mariano, precisamente. Otro cheque para JJM de 50 pavos, ¿vale? Vale. El 14. Yo, Pedro García. Yo creo que no. Un cheque para Limit Bass de 100 pavos para el señor Pedro, ¿vale? Venga. Vale, ahora vamos a sortear la inscripción para el que quiera venir el año que viene, ¿vale? A ver a quién le toca. Descripción de sábado y domingo, todo completo, ¿vale? Para el año que viene, para el Open. Sábado será sábado por la tarde y domingo por la mañana. La cena del sábado estará pagada y la comida del domingo también. De la inscripción, estará todo completo, ¿vale? 16. Tórtola. Espera otra vez que yo no vengo más. ¿Y tu hermano? ¿Vale? El año que viene, aquí. Perfecto. Ahora vamos a sortear una guía de pesca para Limit Bass. ¿Vale? ¡A la piala! ¡El 1! ¡De Pez Pedro! ¡Hoy va a ser el día! La guía de pesca para Limit Bass para todos los hombres. Ahora voy a llamar a los 6. Los 6 primeros para ver los vídeos. La pieza mayor. Lagartija negra. Boca vacía. Báscula. No, está cero. A ver, ¿qué tal? Báscula cero con la pinza. Vale, vale. Que se lo ponga yo. A ver, que salgo, que se vea todo bien. Levanta. Vale. 2.330. Lagartija negra. Ahora la suelta. Señor. ¿Vale? Hasta luego. Vencete. A ver. Báscula cero. Boca del pez. Lagartija negra. Se paró. 1180. Lagartija negra se va al agua. Sí. Báscula cero. Sí. Lagartija negra, ¿no? Uno setecientos treinta. Báscula cero. Espera, que vea la boca. Báscula cero.
lagartija negra, la boca. Sí, sí, está, yo también. Tienen las manos. Venga. El pez entero, suéltalo. Muy bien, Emma. Primer pez de Emma, bloqueado. 515, espera que lo vea bien. 515, lagartija negra. Suéltalo. Emma 1. Papá Valverde 0. Perfecto. Vale. Báscula 0. Vale. Boca, vale. Venga, vamos allá. Vamos, compi. Contraseña lagartija negra. Muy bien, a ver si se queda parado. Vale, 1-815. Agua. 1-815. Lagartija negra. Venga. Tira para allá. Ahí. Báscula cero. Al bote, sí. Dor 290. Lagartija negra. Dor 290. La boca negra, sí. Dor 290. Lagartija negra. Está grabando, ¿no? Vale. Báscula a cero. Lagartija negra. Vale, que se me el dedo, sí, mejor, sí, ¿vale? ¿Vale? 1800. Que la lagartija negra de la boca no tiene la boca baja, ni no tiene nada. La boca, la lagartija negra. Párale. Sí, sí, se ve. Me separo. Ya me avisa y el dejo yo cuando lo tengas. Para, no se para. ¿Ya? 2-220. 2-2-2. Vale. ¿Soltamos pie? Sí, soltamos pie. ¿Soltamos pie? Sí. Vale, la pieza mayor. Señores, vamos a empezar por la pieza mayor. Será de David Vázquez. ¿Cuánto? 2,330 kilos. 2,330 kilos. Perfecto. Sexto clasificado, Valverde y Elma con 3,775. Enhorabuena. Vale, campeona. Quinto clasificado de Navarro y Luis López. Enhorabuena. Mira aquí. Mar Jimeno y David Vázquez. 5 kilos. Enhorabuena. Vamos con los tres primeros. Bueno, y ahora ya los tres primeros. Tercer clasificado. David González, dale de vuelta. Enhorabuena, chavales. Segundo clasificado, Javier Martínez, David Palomares con 7,980. Y ahora, por favor, unas palabras que le voy a decir. Gracias por la asistencia aquí, por haber hecho el Open Realidad. Dale las gracias a JR.
Le he pegado un poco en la paliza. Compañero Carlos, They don't wanna see me naked, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. Bueno, saluda a Gonzalo Loro, que venimos de concurso y hemos quedado sextos, hemos pillado 200 pavos, Choca. Ahí está, copón. I'm not wasting any more time.